Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam waktu yang insya Allah penuh dengan keberkahan. Mudah-mudahan pertemuan kita adalah pertemuan yang senantiasa dirahmati Allah, yang insya Allah bisa menjadikan silaturahmi kita selalu tersambung walaupun tidak bisa berjumpa langsung. Dan teman-teman sekalian atau sahabatku semua di mana pun berada, mudah-mudahan dengan pertemanan kita ini di media sosial berkelanjutan, kita berteman, dipertemukan nanti, dikumpulkan nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, insya Allah pada kesempatan ini sebenarnya saya ingin sedikit berbagi ilmu, ya, untuk bekal dakwah atau materi dakwah untuk persiapan, misalnya ada teman-teman yang hobi atau ada niat untuk berdakwah, tetapi agak kesulitan dari materi atau bahan ceramahnya atau dakwahnya. Tapi tentunya dalam bahasa Makassar, insya Allah. Jadi, sari'battangku, ya tau Mangkasaraka punna erokki accarama, sebenarnya jaiji, ya, bahasa Indonesia kulle bahasa Mangkasarri, jaiji sebenarnya. Tapi insya Allah, mudah-mudahan dengan anne sike'de' pangissengangku, ya kugappaya, le'ba' kupelajari, kubagikangki, insya Allah, mudah-mudahan akkulle bermanfaat, akkulle nipanjari bahan materi, insya Allah. Sebelumnya saya mengajak dulu kepada kita semua untuk mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Insya Allah, materi yang pertama kita untuk bahan materi kita, iami antu nikanaya judulnya. Ya, jadi nisa'buki judulna, punna erokki make judul, akkulle tonji nisa'bu, punna teaki, akkulle tonji. Judulna iami antu hikmah di balik kisah Abdullah bin Mubarak. Sari'battangku iya niaka nipakala'biri' ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya nanti akan menyampaikan saja singkat, mudah-mudahan padat dan juga bisa dipahami. Nanti kita yang kembangkan pada saat di podium atau di depan jamaah. Nah, kitalah yang kembangkan. Karena terkadang apa yang kita pelajari itu biasanya bukan itu yang seperti pas atau persis seperti apa yang kita pelajari itu, itu yang mampu kita sampaikan di depan umum atau di atas podium. Biasanya bertambah atau berkurang. Kadang ada satu materi yang seharusnya kita sampaikan dalam waktu 5 menit, 7 menit, tapi ternyata kita bisa sampai 10 menit, bahkan 15 menit. Bahkan ada yang sebaliknya, materi yang seharusnya disampaikan dalam waktu 10 menit, tapi ternyata hanya 5 menit. Jadi begitulah, tergantung kemampuan kita untuk mengembangkan materi-materi yang kita pahami, yang sudah tersimpan di dalam ingatan atau kepala kita. Sari'battangku iya niaka nipakala'biri' ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nipammulaimi. Abdullah bin Mubarak adalah salah seorang tabi'in. Iami antu tabi'in, bukan sahabat, ya, tennia sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tapi tabi'in. Ya. Tidak semasa, tidak sejaman dengan Nabi, tena sibuntulu Nabitta, tena si, apa arenna, tena, tapi attallasaki ri le'ba'na sahabaka, injo nikana tabi'in. Abdullah bin Mubarak ini nisarei nia' gallara' nagappa nikana Al-Hafiz. Ya, Al-Hafiz nigallarangi injo Abdullah bin Mubarak. Angngapa nanigallara' Al-Hafiz? Nasaba' injo pangngulutta Abdullah bin Mubarak nahapalaki haddeseka, injo 1000 sa'genna 2000 haddese' nahapala'. Jadi, kalau masa tabi'in injo, punna nia' tau angngapala' 1000 jari sampaenna 2000, maka nisarei gelar Al-Hafiz. Ya. Nah, kamma-kammanne kan biasa nilangngere Al-Hafiz, tapi penghafal Kurangang, Kurangang anhapala', sehingga nigelarki Al-Hafiz. Apakah katte ri Indonesia atau ri khususna Mangkasaraka, akkulle tongki nigelar Al-Hafiz ri haddeseka? Sebenarnya akkulle tonji punna nihapalaki haddese' 1000 yarega sa'genna 2000 haddese'. Tapi punna niciniki ri Indonesia, tena naganna 1000 haddese' nipake. Apa dasarna nakkulle nikana kamma, nikana tena ganna 1000? Injo ri Indonesia nia' nikana Kutubut Tis'ah. Ya. Salapangi kitta' haddese'. Ya, salapangi kitta' haddese'. Anjo kitta' kaminang malompoa anjo ri Kutubut Tis'ah, iami antu nikanaya Sahih Bukhari. Ya, Sahih Bukhari. Siapa injo bonena jaina injo nikanaya Sahih Bukhari haddese'? Iami antu kurang la'bi 7000. Ini untuk Sahih Bukhari. Kemudian anjo nikanaya nomor 2, iami antu nikanaya Sahih Muslim. Siapa tongi seng bonena, jaina bonena anjo haddese' nikanaya Sahih Muslim, iami antu kurang la'bi 5000 ji. Ya, nasaba' loi anjo, nia' beberapa anjo haddese' redaksina ta'ulangi. Ya, lassingkammaji bonena. Memang injo nia' sedikit, sike'de' perbedaan kalimatna yarega kata-katana, tapi maksudna anjo haddeseka singkammaji, singkammaji bonena. Misalnya ri tujunna contoh, misalnya tentang puasa. Ya, nasa'buki puasa, oh, inai-nai appuasa nakarana Allata'ala simata, naeroki karannuanna, nakarannuang, karannuanna Allata'ala nacinnai, nakeroki, naniakkang, maka nipamappurangi dosa-dosana. Nah, sementara nia' to hadis angkanai, inai-nai appuasa assiagang naentengangi sambayang tarawia, sambayang bangngia, maka nipamappurangi dosana ia le'baka allalo siagang labattua. Tapi tentunya dosa-dosa ca'dia. Injo lasingkammaji bonena. Lasingkammaji bonena anjo haddeseka. Nah, maka di dalam Sahih Muslim ini passe're. Jadi tena najai berulang. Nah, kamma anjo sari'battangku niaka nipakala'biri' kanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Angngapa injo pangngulutta Abdullah bin Mubarak? Jadi nisare gela' Al-Hafiz nasaba' nahapalaki haddeseka 1000 yarega 2000, sampai 2000 haddese'. Nah, di Indonesia, injo nikanaya Kutubut Tis'ah, salapang kitab haddese'. Punna nikalkulasikangi anjo salapanga kitab haddese', kurang la'bi 70 ji sa'bu bonena. Ya, nia' ngaseng minjo Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Ibnu Majah, dan kitab-kitab yang lainnya. Jadi kurang la'bi 7000 ji. 70 ji sa'bu bonena haddeseka. Injo ji 70.000 kurang la'bi nipake ri Indonesia. Jari punna nia'mo anghapalaki injo 70.000 yarega injo kitta' tuju Kutubut Tis'ah, nia'mo anghapalaki injo bonena Kutubut Tis'ah, kulle tommaki nigelar Al-Hafiz. Ya. Mungkin akkuta'nang kana ngapa seng nipabattuangi, karena tidak perlu nisampaikan kamma anjo, Pak Ustaz, teamaki sampaikan langsung materi ceramana. Kamanne, hikmana nipabattuangi kamma anjo, na nirampeangi kana anjo ternyata di Indonesia 70 ji kurang la'bi haddese'. Supaya tena namuda nisalahkan sari'battang Islamta. Nia' nicini' assambayang ma'maraeng batena takabbere', nisalahkan kana, "Ai, sala batena takabbere' injo." Nia' nicini' batena roko', "Ai, nakana sala batena roko'." Ngapai? Nasaba' kemungkinan anjo dasarna nabacami haddese'na anjo, gitte tenapa nibacai. Nasaba' ternyata anjo haddeseka nu'bilangang sa'bu. Ya, ratusan ribu hadis. Cuman yang sampai di Indonesia anjo Kutubut Tis'ah, tena naganna 1000 sari'battangku ini akan nipakala'biri' ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jari anjo sumpaeng Abdullah bin Mubarak nia' se're wattu nibattui ri sahaba'na. Jadi nia' sahaba'na Abdullah bin Mubarak, anjo sahaba'na garring 10 tau. Bahkan saking sanna'na anjo garrinna sahaba'na Abdullah bin Mubarak, sampai-sampai bonyoki apa arenna anjo, bokkaki kulantu'na assuluki apa arenna, oloka. Ya, olokangi anjo kulantu'na. Mangemi ri sahaba'na, "Assalamualaikum, sahaba'." Nabalimi, najawabmi pangulutta Abdullah bin Mubarak. Nakana, "Waalaikumsalam, sahaba'." "Ngapa intu?" Nakana, "Anne akkattaku niakku mange ri katte, bare' niakki gappa ri haddesika yarega ri kuranganga akkulle anjari sahaba' na apa arenna? Nasau, nacenggere' kodong anne garrinna kulantukku. 10 taummi kuerang sahaba'ku." Tapi ternyata Abdullah bin Mubarak tena nasare pa'balle. Amalanji nasareng, nakana, "O sahaba'ku, punna erokko ammari antu garrinnu, cenggere' antu kulantu'nu, mangeko ri kota Yaman, nampa nia' ri sampinna antu rampi'na anjo kota Yaman, desa-desa ca'di. Anjo kamma-kammanne anjo ri desa ca'dia anjo, butui taua je'ne'. Kakurangang je'neki taua kanjo. Mangeko usahakangi tekamma-tekamma batenu nakkulle nia' je'ne' jore' nanikmati masarakaka jore'." Maka mangemi anjo, lampami anjo sahaba'na, paramisimi anjo sahaba'na Abdullah bin Mubarak, nakio'mi aganna untu' ambali'i akkeke bungung. Ya, akkeke bungung. Sibulang, 2 bulang, 3 bulang, 4 bulang, nakeke anjo bungung nampa selesai. Apparamulami nia' munjulu', mumba je'ne'na. Ya. 5 bulangi selesai najama, alhamdulillah, nia'mo je'ne'na anjo ri bungunga, nanikmatimi taua jore' ri desa ri sampinna kota Yaman. Tena sallo kammanjo, minromi isse mae ri sahaba'na, "Assalamualaikum sahabatku Abdullah bin Mubarak, alhamdulillah. Terima kasih banyak nasaba' amalang injo kisareanga sehingga anne kulantukku apparamulami mara." Apparamulami a'mara. Ya. Jadi, sari'battangku niaka nipakala'biri Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakanamo Abdullah bin Mubarak, "Alhamdulillah, injomi nikana amalang. Akkulle nuamalkang inni Abdullah, sahaba'ku, punna nia' sari'battannu, agannu, garring-garring, pauami inni amalang." Maka hikmahna untuk katte sebagai penutup, sari'battangku, barangkali ri katte, ia niaka ancinika anne video, yarega anne jamaah yang hadir, hadirin wa hadirat, jamaah yang hadir, nia' garrinta, sallomo garrinta, sanna' garrinta, attaungammi yareka 10 taummi, tena naero' cenggere', barangkali akkulle niamalkangi amalanna Abdullah bin Mubarak. Barangkali akkulle niamalkang nikanaya amalang sidakka. Ya. Nasaba' anjo sumpaeng amalang nasareang injo sahaba'na Abdullah bin Mubarak, amalang sidakka. Dan memang anjo nikanaya amalang sidakka, sari'battangku, luar biasa fadilahnya, luar biasa kebaikan, hikmah-hikmah yang dikandung oleh namanya sedekah. Ya, jadi barangkali nia' garrinta sallomo, a'dete' maki kiri kanang, a'boya tau cara'de', a'dottoro', appa'balle. Tapi tena naero' cenggere', amalkan coba ini. Maka insya Allah dengan keyakinan, ketulusan kita bersedekah, berbagi, maka Allah akan memberikan kebaikan. Mudah-mudahan ada hikmah kepada kita semua. Tapi jangan lupa, kita sambil tadi ini kan hikmah daripada kisah Abdullah bin Mubarak ini, sari'battangku, adalah hikmah tentang bersedekah. Ya, maka kita sampaikanlah beberapa dalil ataukah satu dalil atau dua dalil. Kalau misalnya ceramah waktu 10 menit, itu bisa satu dalil dari Al-Quran atau dari hadis. Kalau dalilnya di dalam Al-Quran, insya Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaq." Ya. Ke'de' nisarea kesempatan ammotere' ri lino untu' attallasa' pole, nakana nia', jari nia' sallang se're kelompo ri bokona Allata'ala, kana Allata'ala, "Laula akhartani," Karaengku, ke'de' nakkulleki pariboko nakke mate. Atau ikkullea nipaminro pole nakke ri kamateanga attallasa' mange ri lino, tena nako ero' ammotere' untu' assambayang, tapi erokkuji ammotere' fa assaddaq, erokkuji ammotere' assidakka. Itu dalil dari Al-Quran. Yang kedua, kulle niangka', "Ittaqullaha walau bitamrah." Ya, nijagai mallaka ri Allata'ala, mallakki ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketakwaang mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nijaga, manna nasibiji jakaroma. Ya, betapa penting nikanaya sidakka sari'battangku, iya niaka nipakala'biri' ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kammaminjo kapang, mudah-mudahan bisa menjadi bahan materi atau bekal dakwah untuk sari'battangku, khususnya untuk Mangkasaraka. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.